Hello, bonjour, bonjour. I'm in Valencia, in a park near my hotel. Je suis dans un des parcs de Valence, près de mon hôtel. Magnifique. It's really a nice city. It's really big. There are a lot of parks, a lot of cycling paths. Il y a aussi énormément enfin, les avenues sont très larges et il y a des pistes cyclables partout et il fait beau. And the weather is nice. So, today, alors aujourd'hui, qu'est-ce qu'on va faire? Today I'm gonna work a little bit the arms and the back, but maybe a little bit more intense. Je vais peut-être travailler un peu plus intensément parce que je voyage et que je me rends compte que c'est léger ce que je fais, parce que voilà, j'arrête pas de bouger, visiter. I also find out that for my own training that I'm not maybe pushing myself not hard enough, but you know, training more regularly and things like that. So what I'm doing today, maybe we are gonna do like between like 50 push-ups. On va peut-être faire 50 pompages. Non, on va en faire. But you do as much you may. Vous faites votre maximum. Voilà, ça va pas être non plus un truc trop difficile, hein, mais voilà. Ok. Donc, let's go. On va commencer aujourd'hui. As usual, the table pose, posture de la table. Inhale, inspirez, la vache et expirez. Le chat des quatre. Inhale, cow, and exhale, cat. On inspire, la vache. Et on expire. Le chat, we stay in the cat. And now we're gonna go backwards. On va vers l'arrière. We become the cow. On devient la vache. Et la vache avance. Et le chat recule. La vache avance. Et le chat recule. Go forward and then become the cat, and the cat goes back, and the cow goes forward. Last time. We're gonna stay in the cat position. On reste dans le chat et maintenant c'est le chat qui avance. The cat goes forward and the cow back. Le chat avance. La vache recule. Le chat avance. Et la vache recule. Très très bien. Nice. We come to the neutral position. On vient dans la posture de la table. Tuck the toes. On va faire le pied flex. Tight the belly. Serrez bien le ventre. Et juste dans une position neutre, décoller les genoux. And in a neutral position, we lift the knees. Here I have my knees lifted. You should be able to activate your ab muscles and breathe slightly. Donc on doit être capable d'activer et continuer à respirer brièvement. We release, on relâche, on avance les mains, we go forward and then have this nice stretch et ouverture. We just let the chest go towards the floor. On laisse la poitrine aller vers le sol. And then we go on our elbows. On va sur les coudes et on vient se retrouver dans la posture de sphinx. Quelques instants. We're gonna do sphinx pose. We push here the crown of the head towards the sky. Your chest is open, shoulder blades contracted, shoulders low. Donc,
On serre les omoplates, on ouvre la poitrine, sommet du crâne vers le ciel. Je serre les fessiers, j'ai les fessiers serrés. I'm tightening my glutes. And we release. On relâche. And now we're gonna put the hands on the side and forehead on the mat. On va mettre le front sur le tapis. On serre bien les fessiers, tight the glutes and the belly et le ventre. And on the exhale, we push slightly up. On inspire, on descend. Et on expire, on pousse. Inhale. Exhale. My hips, they will stay on the floor. Les hanches restent sur le sol. 3. On inspire. On expire. 4. And the last one. Et le dernier, je vais rester. Ici, je serre le ventre et je serre les fessiers. I'm tightening my glutes and I'm tightening the belly. I'm supporting my lower back. And I'm gonna release. On relâche. On peut mettre les mains bien au sol. Your hands flat on the back. Bend the right leg and you're gonna just twist and push to the side and touch. You come here and then we switch with the left one. Ok? Donc je pousse, je décolle et ici mon pied va toucher à l'arrière. Voilà, je viens, j'inspire et j'expire. Inhale, exhale. J'inspire, j'expire. J'inspire, j'expire. Inhale, exhale, and the last one. Inhale, exhale. Nice. Ok, on relâche. On va pousser dans le child pose. We're gonna go to the child pose, a wide one. On a les genoux bien larges et on vient relâcher. And we come to the table pose. On revient, posture de la table. We're gonna tuck the toes. On vient s'asseoir sur les talons. Sit on your heels. Hands forward. Index parallel. Les index sont parallèles. I go forward. Align here my shoulders and hands. Ici, je viens aligner les mains et les épaules. And then I find myself into a plank pose. Et je viens dans une posture de la planche. Ici, ce que je vais faire, je vais plier les genoux et pousser les fessiers vers l'arrière. Like I'm doing a downward dog, but I'm really bending the knee. Je veux bien serrer, bien plier les genoux, essayer de tendre bien les bras. Try to really have straight arms. You come back to the plank position and then you bring your right foot. On vient ramener le pied droit derrière la main droite. Right foot just behind the right hand. I try to keep my hip line high here and be very active with my left hip. I don't let it go down. J'essaie d'être très actif avec la hanche gauche. Inhale, I open. Inspire, j'ouvre. And then exhale, I come and I really try to cross inside. Je viens vers l'intérieur et vers le bas. Ok? Inspirez et expirez. Inspirez et 2. Inspirez et 3. Inspirez et 4. Inhale and exhale. Put your right hand down. On va mettre la main droite à l'arrière et à nouveau on plie. Hop.
je plie les jambes. I'm really bending the leg and then I bring the left foot behind the left hand. Ici, maintenant que j'ai amené mon pied derrière la main gauche, mon pied gauche, I push the knee a little bit outward, I forgot to say. Hip line high, la ligne des hanches haut. Ici, on inspire, on ouvre, on expire, c'est comme si le coude venait au sol. It's like I'm bringing the elbow down and crossing. On inspire et un. On inspire et on expire. Inhale, open, exhale. On inspire. And the last one, inhale. Okay? Now that I have my left foot behind the left hand, I bring the right one behind the right hand. And I keep those knees bent. Ok? On va garder les genoux fléchis, on va relâcher quelques instants. La tête vers le sol. My head wants to go towards the floor and the butt up. But I keep the knees bent here and I keep the contact. Okay? I'm gonna put my hands under my foot. Inhale down, inspirez, je descends les fesses. I go down with my butt and exhale, I try to extend. On inspire et 1. On inspire et on expire. Inhale, look up, back down, exhale. On inspire 4 and one more. Inhale. And hands on your shin bones, les mains sur les tibias. You come first to a flat back, neutral back position, halfway lift. On vient faire un dos plat, on vient toucher le sol, touch the floor and release. Come up. On inspire et on expire. Cross your fingers and open your chest. Entrelacez les doigts et ouvrez la poitrine. On inspire, inhale, lift your heels. On décolle les talons. We find our balance position here. Hands forward, les mains vers l'avant. Heels lifted, les talons décollés. Je vais essayer d'aller m'asseoir sur les talons. I'm gonna try to go and sit on my heels slowly. Here we go. Voilà, très très bien. On inspire, on expire. And now, can I put my heels on the floor? D'ici, on essaye de mettre les talons au sol. You're gonna open the knees. On va ouvrir les genoux. Put the weight forward. On met le poids en avant. Et voilà. Nice. We come and we sit. And here we're gonna inhale and exhale. On inspire et on expire. Inhale and exhale. What you can do now is inhale, lift, on inspire, on décolle et on expire, on vient à la distance and you come to the distance. On inspire, inhale, exhale. Inhale, inhale, exhale. Inhale. And the last one. Inhale. And now I'm going to slowly go to the floor. Et je vais tout doucement au sol. Okay? We're going to tighten the belly and have our back flat on the block, on the mat. Donc on va bien engager la sangle abdominale, bien pousser sur le sol. And we're going to lift one leg and the other.
Okay, here we're gonna try some dead bug. Okay, left foot and the right hand we're gonna extend. So inhale, I extend, exhale, I come back, and then to the other side. Inhale and exhale. Let's go. On inspire, on expire. On inspire, on expire. Inhale, exhale. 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 Tight the belly, lower back on the floor. Le bas du dos reste au sol. Si vous êtes fatigué, maîtrisez le mouvement. One more each side, encore une fois de chaque côté. On inspire, on expire, on inspire, on expire. Nice, and we release. You can put the foot on the floor, on met les pieds au sol, and we balance the knees side to side. Et on va pousser les genoux sur le côté. Ok, we tight the belly, on serre, lift the heels, on va décoller les talons, on inspire et on expire, on vient ramener. It's like I want to bring my head to my knees, toes to the floor, donc je veux ramener la tête vers les genoux, les orteils vers le haut et les mains vers l'avant. J'inspire, j'ouvre, inhale, I open, and I exhale, close. Inspirez, 10. Inspirez, 9. Inspirez, 8. Inspirez, 7. Inhale, 6. Inhale, 5. Inhale, 4. Inhale, 3. Inhale, 2. And the last one, I'm gonna stay compact. And I'm gonna keep here and then extend the right leg. On va tendre la jambe droite et attraper le genou gauche, and we hold here. We're gonna inhale and we're gonna switch. On inspire, on expire. On inspire et on expire. Inhale, exhale. Try to lift the shoulder blades. And we release, on relâche. And you can do circles with your knees. On peut faire des cercles avec les genoux dans un sens et puis dans l'autre. And now we can just roll, roll, and sit. On vient s'asseoir. D'accord? On va croiser et on va se retrouver à nouveau. We are going to get ready for the table pose, posture de la table. Alors, on a un peu globalement échauffé le corps. We have been warming the body like overall, globally, okay? Now, we can just start our push-ups and also back extension. Ok, donc on va faire des pompages, mais aussi des extensions, travailler la chaîne postérieure. We are gonna also work the posterior chain. Okay, so let's start. If you feel that you have to do the push-ups on your knees, you just do them on the knees. Okay, on the first one, I'm gonna
I'm gonna do them on the knees. Pour le premier, pour le montrer. So you're gonna go to the table pose, okay? And from there, maybe your hands are a little bit forward, okay? And the idea is to just bring the weight a little down, okay? So what I want you to do is to be able to stay neutral with your back. On va essayer de rester neutre avec le dos et le but c'est de ramener la poitrine vers le sol. What you really want to do is to try to bring the chest to the floor, okay? What you don't want to do is to let the whole body go down, okay? Especially the lower part. So you see I'm here and this block, il y a une ligne ici qui va aller vers le sol. Voilà. Let's go. 10, 9, 8. On inspire, on expire. Inhale and exhale. Inhale and 5. On inspire. 4. On inspire. 3. On inspire. 2. Inhale. 1. Nice. Now we're just gonna go on the floor. Okay. I'm gonna extend the arm. Forehead on the floor, le front au sol. Serrez le ventre et le fessier. Tight your belly and your glutes. And we're gonna exhale and lift the forehead, lift the arms and lift the feet. So the legs as well. So we're gonna kind of like Superman or Wonder Woman, lift everything. Inhale, touch. On inspire, on touche le sol. And exhale, lift. On inspire, 9. On inspire, 8. On inspire, 7. On inspire, 6. On inspire, 5. On inspire, 4. On inspire, 3. On inspire, 2. Inhale and stay. Now we're gonna tuck the toes. On va faire le pied flex and come and sit. Okay. We're gonna inhale. On inspire and just interlace the fingers, entrelacer les doigts pour aller ouvrir les épaules. We're gonna externally open the shoulders. Voilà. And we release. Ok. On relâche. Round 2. On va faire le round 2. On revient se retrouver dans la posture de la table. Again, you choose your version because the more the weight is forward, the more difficult it is. Vous choisissez la version. Si votre poids est trop en avant, eh ben, au plus c'est en avant, au plus c'est difficile. Donc ici, par exemple, c'est un peu plus facile. But this time, I'm gonna do the extended leg version. Donc ici, je viens en planche. I come to the plank. And we're gonna just do our push-ups. And also in this version, at any time, you can put your knees down. À n'importe quel moment, vous pouvez mettre les genoux au sol. On inspire et 1. Inhale, 2. Inhale, exhale. On inspire, 4. On inspire, 5. On inspire, 6. On inspire, 7. On inspire, 8. On inspire, 9. Inhale, and let's go downward dog. On fait chien tête en bas. Voilà. Now you put your knees down, on met les genoux et on vient au sol. And we come on the floor. Here we go. Okay. Again, we're gonna work the posterior chain. This time I want you to keep the hands like an airplane parallel to the floor, but thumbs down. Les pouces vers le bas.
Inhale, tight the belly, tight your glutes, lift the leg, lift the forehead, serrez le ventre, serrez le fessier, levez les jambes, la tête, and now the arms. Okay? Now I touch the legs, je vais toucher les cuisses, and I come forward. Voilà, et je fais un grand cercle vers l'avant. On y va. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Excellent. And push. Again. Voilà. On vient s'asseoir. We come. And we're gonna again externally open the shoulders and recover. Donc non seulement on va ouvrir les épaules, rotation externe, étirer and stretch, but also recover. I don't here avoid the extension. Ok, j'ai oublié de le dire. On ne veut pas commencer à ouvrir les côtes, on vient serrer le ventre, les côtes rentrent, your rib cage goes into the abs, and try to focus on your shoulders. Open the chest and contract the shoulder blades. On ouvre la poitrine et on serre les omoplates. And we release et on relâche. It's already very warm here. Even I try to find some shade, but sun is up. Donc il fait déjà assez chaud. Let's go for the third one. For the third one, if you want to, I want to combine like push-ups and downward dog. Je voudrais bien combiner des pompages et chien tête en bas. So, how are we going to do that? Alors, comment on va faire ça? On va commencer en chien tête en bas. We're going to start in downward dog. Okay, so here. I'm going to show the version with my knees on the floor. Je vais montrer la version avec les genoux au sol. Donc je viens en planche. I come to the plank. I put the knees down. Je pousse les genoux. I'm going to do my push-up. Je fais mon pompage. Hop. Et à nouveau, je retourne en chien tête en bas. And I go back towards downward dog. Okay? Without the knees. I come forward, I go to the push-up, I come backward, and then here we go. Okay, let's go. Forward, down, up. Voilà. Ok, je remonte. Ici, on vient, planche. On peut mettre les genoux. We can put the knees down. I do my push-up, inhale, exhale, and then I can, if I'm tired, I can push my weight back. Vous pouvez vraiment pousser le poids vers l'arrière si vous êtes fatigué. Et voilà. Ok. Plank, planche, push-up, pompage, revenir et chien tête en bas. One more, no, two more. Hop, on vient et on y retourne. Last time. Hop, planche. Et on retourne. We push back. I come to the plank. Je viens en planche. Je pose les genoux. Et voilà. Alors. Ici, je vais mettre les mains comme ceci. I'm gonna be like at 90 degrees and I'm gonna open my legs. Je vais ouvrir les jambes and then bend
the heel. I want my heels to the butt. Je veux ramener les talons vers le fessier. Lift the thighs. Décoller les cuisses. Lift the upper body. Décoller le haut du corps. Lift the arms. On décolle. And now we extend. We push forward like and back. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. And we release. Et on relâche. On vient s'asseoir. We're gonna come and sit. Inhale and exhale. And this time we're gonna again rotate the hand to the back, externally open your shoulders, and then what you can do is tight the belly, serrer le ventre, les fessiers, and your glutes, and push towards 45 degrees. You open that chest, on ouvre la poitrine, and hold the shoulder blades. On serre les omoplates. If you want, you may also lift your butt. Si vous voulez, vous pouvez décoller les fessiers. We release, on relâche. Très très bien. This time I want you to do kind of special push-ups. I want you to be really wide. Alors ici, ce que je voudrais pour ce pompage, je voudrais que vous mettiez les mains larges. Donc en général, on est comme ça. Usually we are like this, okay? But here I'm going to ask you to be a little bit wider and your hands are going outward like this. Donc je vais vous demander d'être un peu plus large. Voilà, et les mains vont sur les côtés. So it's going to look like very wide, okay? And your fingers are open. Et les doigts sont ouverts. You may try this with your knees or without. Vous pouvez essayer avec les genoux ou sans. Et vous allez sentir que ça va beaucoup plus travailler ici. You're going to feel that it's going to work really a lot more on the chest side, okay? And also the front of your shoulders et aussi l'avant des épaules. Donc on vient écarter. So we're going to be really wide here. You may keep the knees down or not. Vous pouvez garder les genoux ou pas. Et voilà. Alors le premier, vous ajustez. I have to adjust. And you may also lift your knees or not. Vous pouvez le faire avec ou sans genoux. No. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Excellent. Put the knees down. On met les genoux. Et voilà. On vient rechercher. On vient chercher les mains. Et on va mettre le front. We're going to put the forehead on the floor. Okay. Now we tight. We lift the legs. On décolle les jambes. We lift the head. And we lift the hands. Et on décolle les bras and the arms. And we stay there for 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and release. Et on relâche. On vient s'asseoir. We're gonna sit. And again, we're gonna do that external shoulder opening, chest opening,
contracting the shoulder blades. So you see I'm not here like this. I start to open the chest. On vient ouvrir la poitrine, serrer les fesses and we push. This time everyone push up. And we release. On relâche. Et on vient avec les jambes tendues. We're gonna extend the legs. And we're gonna kind of do the same thing, kind of with these shoulders externally open. On va ouvrir les épaules et cette fois on va démarrer ici. Ok? Alors bien, on n'est pas du tout arrondi. Look, I'm really trying to straight my spine or into a neutral position. Contract the shoulder blades and open the chest. Je serre la poitrine, je ouvre la poitrine et je serre les omoplates. Inhale and I lift. You can just stay there. Vous pouvez juste rester là ou venir décoller. Voilà. And try to lift. Inhale, try to bring down, okay, without losing the form. Essayez de quand vous descendez, de ne pas perdre la posture. And ouvrez. On inspire, j'inspire et j'expire. Poussez, poussez, poussez. J'inspire. You see the chest stay open, contracted shoulder blades, and one more. On inspire. Et if you want to add some challenge for the end, you can go straight legs. Vous pouvez aller jambes tendues pour 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and release. Et on relâche. Ici, je viens plier une jambe et puis l'autre. Voilà. Et je viens tout simplement expirer. I'm gonna exhale. And inhale. Exhale. In. Très bien. We change side. On change de côté. Hop. On inspire. On expire. Et on inspire. On expire. On inspire. On expire. On inspire. One more. Exhale. We're gonna open the chest and stretch a little bit. Okay, so what you may want to do, ce que vous pouvez faire, c'est de bien descendre l'épaule. Here I'm left shoulders. I turn and I go down and I try to reach the highest I can. Ok? Donc ici j'ai tourné et j'ai descendu d'abord l'épaule et puis je viens chercher ici le plus haut. Alors si vous voulez, if you want to, you may come and look and try to hold, or you can have a towel. Vous pouvez attraper un essuie et venir étirer. Sinon, vous pouvez essayer de venir faire l'étirement.
Voilà, on relâche. We release. You can roll a little bit your shoulders. Vous pouvez relâcher un peu. Same thing, la même chose. Ce que vous allez faire, vous allez un peu tourner. Vous voyez ici la main. I'm just turning it slightly to right, come down. Je vais vers le bas et aller à l'arrière de mon dos. And to the back. And then I try to reach the highest I can with the hand on the back. Can stay here, it's too much. When you feel it's okay, inhale and then you try to find your hand. Vous essayez de trouver la main de l'autre côté. So just out of your comfort zone, take it easy, and as well, if you can't do this, you can try it with a towel or elastic band, but usually a towel works well. Sinon, vous essayez avec un essuie. Juste sortir de zone de confort. We release. On relâche. On inspire. On expire. We're gonna inhale. On inspire, on regarde le ciel. Et à l'expiration, on va aller étirer. And we're gonna stretch. We let the hip here goes to the side and the hand do the stretch. Ici, la main continue à étirer. And then we release. On relâche. On inspire. Et one more each side. Inhale. Exhale. On inspire. We release, on relâche, on inspire. Inhale, stretch. The right hand comes to the left knee. Right hand to the left knee, and then you're gonna twist to the side. Inhale, you come back. On inspire, on revient. Left hand, right knee. We release, on relâche. We're gonna have a deeper twist here. I have my left knee. Ici, j'ai mon genou gauche. Je viens croiser avec le pied droit. I just cross with the right foot here. So, what I want you to feel is that your butt is on the floor, so you are not just on one side. Donc, vous n'êtes pas comme ça d'un côté, j'exagère, I'm over showing or doing it, okay? So you feel here the right butt as well on the floor, okay? You're gonna pull the belly in, vous mettez le ventre et vous venez faire un twist à partir du ventre. Vous venez tourner, amener la torsion à partir du ventre. You want to do that twist from the belly and be really straight. Here you go. We release, on relâche. And we're gonna switch. Et on va changer. Here we go. You might have different feelings on each side and different kind of stretch. My right glute is really tight comparing to the left one. Mon fessier droit
est beaucoup plus serré que mon fessier gauche. Je m'entraîne. Comme. Be straight, belly in, twist. Soyez droit, le ventre entré. We release. On relâche. Il fait tellement bon. The weather is so nice. Just cross. On vient croiser. On inspire. On expire. Just release. Inspirez, étirez. Expirez. Remerciez votre corps et vous-même et je vous remercie pour votre confiance. Thank yourself. No, thank yourself and your body and I thank you for your trust. Voilà, c'était Valencia. Je continue mon chemin vers moi-même. I'm continuing this journey towards myself essentially. I do work on, I mean, when you travel, you really have this external activation of your senses and the world and everything is new. And I try to really as well every day work the inner part even more. Donc quand on voyage comme ça, on est tout le temps sollicité par les éléments externes, bah, fatalement tout est nouveau, on découvre tout le temps des choses, ne fût-ce que marcher dans un quartier que vous ne connaissez pas. Mais je nourris aussi mon intérieur, peut-être plus, énormément de réflexion. Lot of meditation, thinking, méditation, voilà. Et quand j'ai le temps, je partage ça avec vous. And when I have time, I just share these moments with you by doing exercises. I also do a lot of things alone. Voilà, il y a des séances d'entraînement que je fais que j'enregistre pas, mais aussi pour pouvoir être centré. It's really different when you have to teach or you have to record and when you do your own stuff. Yesterday I was in the same park and did an hour for myself. Je fais 1 heure de yoga, d'activation pour moi, voilà. Je souhaite à tout le monde l'alignement, les retrouvailles avec soi, l'alignement avec son âme, si vous y croyez, si vous n'y croyez pas, on va dire l'alignement intérieur par rapport à vos valeurs. I wish to everyone alignment and be aligned with yourself, with your soul if you are a believer. If not, just your moral values, going out of the paradox, inside paradox, ouais, sortir du paradoxe intérieur et des couches qu'on se construit parfois, and the layers and layers of things that we put on ourselves. I'm being too wise here. Ouais, je fais trop le philosophe là. Donc je vous dis à très bientôt. I see you very soon. Next step in Barcelona. Le prochaine étape c'est Barcelone. Est-ce que je vais faire une vidéo là? Je sais pas. Maybe I'm gonna try to do a video in Barcelona as well. Okay. See you. Bye bye.